الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tou grander, tou eloz, tou merit pou Allah subhanahu wa ta'ala. Selwi ki nou fer so hamd, nou fer eloz pou li, Allah Rabbul Alamin. Nou fer so eloz, nou fer so hamd, nou fer so lwanz. Nou sers ed e proteksion avek li, subhanahu wa ta'ala, kont lemal de nou nafs e kont tou bann move ki ena dan bann aksion ki nou finn fer. Nou demann Allah subhanahu wa ta'ala ki li anvway lape e li anvway so benediksion lor nou Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Donk, inshallah, bann frer e bann ser, Allah subhanahu wa ta'ala pe permet nou pou nou zwenn, pe donn nou lokazion pou nou zwenn, pou kontign letid ki nou finn koumanse konsernan Allah subhanahu wa ta'ala so parol. Koumans apartir Souratul Anfal. E inshallah, pou ki sa kontigne, nou resi terminn li e nou terminn Souratul Tawba osi apre li. Allah subhanahu wa ta'ala pe fer nou zwenn la pou, dan sa parti la, dan setiem leson. Ki pou fer? Pou kontign rant dan profonder parol Allah subhanahu wa ta'ala. Pou kontign rod kiksoz ki enn mu'min bizin rode. Enn selwi ki ena iman, li vinn ver parol Allah subhanahu wa ta'ala. Li vinn rod kiksoz ladan ki pou kapav ogmant sa iman la. Li vinn rod ladan kiksoz ki kapav amenn dan li bann amalun salih. Li vinn rod ladan bann kiksoz ki kapav protez li kont bann kiksoz ki napa bon. Li vinn pwiz de sa lasours la, seki pou amelior so lavi dan dunya ek dan axira. E parkour ki Allah subhanahu wa ta'ala li trase pou li, enn selwi ki ena iman, li soumet li totalman a seki Allah subhanahu wa ta'ala finn dekrete. Pou li, so lavi, se pa enn travay de reaksion. Fodre li gagn bann kiksoz, li tann bann kiksoz, lerla li reazir par rapor a sa. Non. Enn selwi ki ena iman, so traze li bien defini. So lobzektif li bien defini. So parkour ki ena pou fer, li enn parkour bien kler. Allah subhanahu wa ta'ala finn fini met tou sa bann kiksoz la kler. E enn abd pou Allah subhanahu wa ta'ala, letan li soumet li a Allah subhanahu wa ta'ala, letan li retourn sa nafs la a propriyeter de sa nafs la, li les le kontrol de sa a Allah subhanahu wa ta'ala, li amenn li dan daraja de sami'na wa ata'na, nou finn tande e nou finn obeir, li les li et kontrole par Allah subhanahu wa ta'ala. Donk, san okenn dout, se enn kikenn ki finn fer sikse dan so lavi, dan dunya ek dan axira. Donk, nou revinn avek kot nou ti arive dan Souratul Anfal. Kot letan ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn sorti avek so bann sahaba radiyallahu anhum. Letan Allah subhanahu wa ta'ala pe dir konsernan sa bann la e dan ler ki zot ti sorti. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كما أخرجك ربك من بيتك بالحق وإن فريقا من المؤمنين لكارهون. Alhamdulillah, li fini explike. Allah subhanahu wa ta'ala kontigne, li dir konsernan sa bann la, يجادلونك في الحق. Bann ti pe diskite konsernan sa. بعدما تبين, apre ki tou finn vinn kler lor zot. كأنما يساقون إلى الموت وهم ينظرون. Pou zot, sete kwa? Sete lamor direk sa anfas la. Koumsi dire ti pe trouv sa lamor la pe vini. Sa sitiasion la ki ou pe trouve devan ou la, ou pe trouv danze. Ki ou pe trouve devan ou la, ou pe trouv preparasion de bann lennmi, bann la bien prepare. Ki ou pe trouve devan ou la, كيد الشيطان, bann plan ki Shaytan finn fer. Dan lepok Muhammad صلى الله عليه وسلم, bann sahaba رضي الله عنهم, ki zot trouve devan zot? Zot trouv كيد الشيطان parey. Zot trouv plan de bann lennmi. Zot trouv lafors de bann lennmi. Zot trouv preparasion de bann lennmi. Zot trouv manigans de bann lennmi. E ki ou'nn trouve? Eski ou finn trouv lamor devan ou? Bann la finn trouv koumsi dire ena lamor devan zot. كأنهم يساقون إلى الموت وهم ينظرون. Pe ale, pe al ver sa lamor la, la trouv li devan nou la, get lamor laba. Koumadir pe dir zot, ale, get lamor laba, ale, al ver sa lamor la mem. Koumsa bann la inn trouv sa sitiasion la devan zot. Sa seki Allah سبحانه وتعالى finn dir nou konsernan Nabi Karim صلى الله عليه وسلم avek bann sahaba. Eski ena bann difikilte koumsa devan nou? Eski nou'nn frol avek lamor kitfwa, kit plas, kit ler? Ki nou trouv pe vini devan? Akizasion, abitie gagne partou sa. Si nou gete la, pran popilasion Moris net antie, si fer enn statistik, kapav trouv lao lamwatie pou akiz nou ladan. Kapav trouv lao 50 poursan pou dir teroris ladan la. Ki problem? An dot mo, pe dir, dan sak de dimoun, enn pe vinn dir entel teroris. Me sak zour, enn azoute lor lalis la. Pa sanz nanye sa. Li pa fer diferans sa. Sa nou'nn gagne, me eski nou'nn ariv o moman ki nou pe trouv lamor pe vini? Allah سبحانه وتعالى pe dir ki sa bann sahaba la, رضي الله عنهم, zot pe koze, koumsi dire zot pe trouv lamor pe vini devan zot. Kot nou sitiasion ete, e kot sa sitiasion ki Allah سبحانه وتعالى pe koz avek nou isi la, la. Answit, apre sa, Allah سبحانه وتعالى, le dernie parti ki nou ti koumanse dernie fwa e nou ti aret lor la, kot Allah رب العالمين pe dir konsernan samem sa bann la, apre ki zot finn diskit konsernan tou sa bann kiksoz la, Allah سبحانه وتعالى dir, وإذ يعدكم الله إحدى الطائفتين أنها لكم. Allah سبحانه وتعالى inn fini promet zot sa. Ki zafer? إحدى الطائفتين. Enn de sa de taifa la. Nou ti dir ki de taifa ti ena? De taifa, de parti, se ki sa de parti la sa? Enn ena karavann de Abu Sufyan, e lot kote ti ena larme de bann Quraysh, avek tou sa ki ena ladan. Allah سبحانه وتعالى inn fini promet zot viktwar. Inn fini promet zot sikse. Ki vedir, si zot pe bizin al pou karavann, zot pou gagne, sa pou vinn pou zot. Si zot pe bizin al pou larme, zot pou gagne, sa pou vinn pou zot. E ant sa de la, lakel ki ena pli boukou dibien, ki ena pli boukou benefis? Dan karavann, ou gagn ghanima. Dan lager, ou gagn kwa? Ou gagn ghanima alafin. Azoute lor la, ou gagn asir, ou gagn bann prizonie. Azoute lor la, ou gagn qatlul a'da, ou'nn touy enn parti de ou bann lennmi. Materyel fizik, sa ki ou trouv devan ou la. Azoute lor la bann lezot dibien atase avek sa ki pou vini ankor, ki ou napa kone. إحدى الطائفتين أنها لكم. Dan ninport sa ki marke pou ou pou ale la, si ou al pou sannla, si ou pou gagn li, ou. Si ou al pou lot la, si ou pou gagn li, tou enn ant la de la pou zot la. Lekel ki marke pou zot aster? Enn ant sa de la, lakel sa? Dapre ou kalkilasion insan, dapre ou bann plan. Mem dan lepok Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, bann sahaba radiyallahu anhum, dapre kalkil, dapre plan, Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, pa nou ki pe dir, "E, bannla ti pli kontan sa, bannla ti pli kontan tel zafer." Non, nou pa pe dir nou. Allah subhanahu wa ta'ala ki pe dir, "وتودون أن غير ذات الشوكة تكون لكم." Ki lakel zot ti prefere ladan zot? Ki lakel zot ti kontan ladan zot? Zot ti kontan, "أن غير ذات الشوكة تكون لكم." Zot ti oule sa ki napena ash-shawka ladan. Zot ti pe rod selwi ki pa ti ena ash-shawka. Parmi bann definision de ash-shawka, se as-silah. Zot ti pe oule selwi ki napa bizin servi zarm. Zot ti pe oule selwi ki pa bizin lager. Zot ti pe oule selwi ki pa bizin difikilte, ki ti nek ena pou ale pou pran li avek fasilite. E kisannla kapav dir enn kiksoz koumsa? Se zis Allah subhanahu wa ta'ala. Parski mwa, kan mo get enn kikenn, mo pa kapav kone ki li pe oule mwa. E pa dir, "Ayo, pe ziz zot." Non, mo pena kapasite zize, me Allah subhanahu wa ta'ala, selwi ki konn a linteryer de bann leker ki deroule. Li subhanahu wa ta'ala, li dir, "وتودون", e zot ti pe anvi, zot ti pe kontan, zot ti pe oule. Ant sa de la, lakel? "أن غير ذات الشوكة تكون لكم." Zot ti pe oule ki sa selwi ki napena pou servi zarm la, sa selwi ki napena pou lager pou gagne la, zot ti pe oule ki sa selwi ki napa ti bizin al rod li avek bann boukou de difikilte, zot ti pe anvi sa. Sa sete zot plan. Zot kisannla? Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ek bann sahaba radiyallahu anhum. Kan ti pe prepare pou sorti, ti pe prepar pou ki zafer? Eski ti pe prepar pou al lager kont enn larme Quraysh? Non. Ti pe prepar pou sorti kont enn karavann de bann Quraysh. Allah subhanahu wa ta'ala inn fini promet viktwar. Parey kouma Allah subhanahu wa ta'ala inn promet viktwar isi a Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, bann sahaba, koumsa mem Allah subhanahu wa ta'ala inn promet viktwar pou bann mo'min dan tou letan ki ena. Napa panse zis sa bann la ki gagn promes de laviktwar la, non. Bann mo'min inn gagn promes viktwar. Bann muttaqi inn gagn promes viktwar. والعاقبة للمتقين. Viktwar final alafin, li rezerve a bann selwi ki ena taqwa Allah subhanahu wa ta'ala. Viktwar, inn fini gagn sa promes la depi Allah subhanahu wa ta'ala. Bizin kone ki semin ki amenn ver sa viktwar la. Bizin kone ki semin pou pran, viktwar la inn fini ekrir. Eski mwa mo sa selwi ki merit sa viktwar la? Eski mwa mo pe pran semin ki pou amenn mwa ver sa viktwar ki Allah subhanahu wa ta'ala inn promet la? Mwa mo get momem, mwa mo lavi kouma ete. Si mo lavi mem kouma dir dan siklonn, mo pe atann sa viktwar ki Allah subhanahu wa ta'ala inn promet la la. Si momem mo pa pe kapav met enn serye ar momem, mo pa pe kapav konpran ki mo ena pou fer avek momem, mo pe atann pou mo gagn sa viktwar ki Allah subhanahu wa ta'ala finn promet la. Momem la, ziska ler a sa laz ki mo'nn arive la, mo pa ankor konpran ki apel din, ki apel Lislam. Mo pa ankor konpran ki apel shahada. Mo pa ankor konpran kouma mo bizin soumet mwa a Allah subhanahu wa ta'ala. Mo pa ankor konpran ki apel bann obligasion ki pe peze lor mwa. Mo pa ankor konpran ki apel bann kiksoz ki haram, ki mo bizin res lwin avek sa. Mo pa ankor konpran tousala. Ki mo pe atann? Mo pe atann promes ki Allah subhanahu wa ta'ala inn fer, viktwar. Viktwar kisannla? Eski Rabbul Alamin finn promet viktwar a bann fasik? Eski Allah subhanahu wa ta'ala inn promet viktwar a bann mujrim? Eski Allah subhanahu wa ta'ala inn promet viktwar a bann ki dan shirk? Eski Allah subhanahu wa ta'ala inn promet viktwar a bann ki pe tourn ledo avek li? Allah Rabbul Alamin pe vers faver, ni'ma, rahma, gramatin tanto lor nou. E nou pe tourn ledo avek li subhanahu wa ta'ala. Apre ki nou pe atann? Nou pe atann pou gagn sikse, pou gagn reisit, pou gagn viktwar. Viktwar Allah subhanahu wa ta'ala inn fini promet. E kiksoz ki Allah subhanahu wa ta'ala pou fer pou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam avek bann sahaba radiyallahu anhum, la dan sa evennman ki pe arive la. Samem promes ki Allah subhanahu wa ta'ala inn fer pou tou bann selwi ki amenn iman e ki tini ferm. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة. إن الذين قالوا, bann ki dir, ربنا الله. Nou Rab, se Allah subhanahu wa ta'ala. ثم استقاموا. Answit, zot tini ferm lor la. Zot abide par tou sa ki, tou bann kondision, tou bann lalwa ki atase avek sa statement la. ثم استقاموا, tini ferm avek sa. Allah subhanahu wa ta'ala dir ki li Allah subhanahu wa ta'ala, li anvway lor zot bann malaika. Allah subhanahu wa ta'ala fer bann anz desann lor sa bann la. Pou ki zafer? Pou tir khawf, pou tir huzn, pou tir lafreyer, pou tir latristes, pou tir bann difikilte ki kapav ena. Kan ou finn ranpli kondision ki Allah subhanahu wa ta'ala finn mete. Allah Rabbul Alamin inn fini donn bann ingredian ki bizin pou gagn led depi li subhanahu wa ta'ala. Parski la, dan sa bann ayat ki avek nou la, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pou diboute la. Pou diboute, pou lev lame, pou fer dua avek Allah subhanahu wa ta'ala. Pou fer dua ek enn intansite ziska ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, so rida, so parti vetman ki ti kouver so zepol, tonbe. E Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu pou vinn alaryer pou reramas li, pou repoz li lor zepol Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. E la, Allah subhanahu wa ta'ala pou donn la bonn nouvel. Pe vini kelke ayat devan. La nou ayat nimero 7. Inshallah, ayat nimero 9, nou pou trouv kot Allah subhanahu wa ta'ala pou montre ki bann selwi ki ti ena iman, letan zot ariv dan sa bann sitiasion la, zot sers ed avek Allah subhanahu wa ta'ala. Allah Rabbul Alamin pe fer zot kone, zot ti pe kontan, zot ti pe oule. Selwi ki pa ti pou bizin trap zarm ladan. Sa sete zot, sa ki zot ti pe anvi. Allah subhanahu wa ta'ala ki ti oule. ويريد الله. E Allah subhanahu wa ta'ala, li Rabbul Alamin, li oule. Ki zafer? أن يحق الحق. Allah subhanahu wa ta'ala inn oule ki al-haq li vinn zahir. Al-haq li ti touzour la, li touzour prezan li. Me ena defwa haq la li et kase, li prezan, me pa pe elev li, pa pe montre li. Haq la li prezan, li ferme dan bann Koran, lor bann tablet. Haq pa'nn ale li, li lamem li. Laverite kot pou ale? Laverite touzour prezan. Me ena defwa laverite la, nou finn les li et oubliye. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir la, a sa moman la, ki li subhanahu wa ta'ala, li oule أن يحق الحق. Pa aster la ki pou fer hak la vinn vre la, non. La aster la, se kwa? أن يظهر الحق. Fer sa hak la vinn kler aster, fer li vinn aparan. Zot ti ena lespwar pou al ver karavann. Allah subhanahu wa ta'ala pa pe koz zistwar karavann li. Li, li pe koz zistwar de al-haq. Ki ete sa? Ki sa hak la sa, ki sa verite la sa? E ansam avek sa, pa zis konsernan hak, ويبطل الباطل. E osi pou fer ibtal, تبطيل الباطل. Samem ki apel extermine la sa. Ena dimoun gagn malad kan tann sa mo la. Bizin extermine foste. Bizin eradik foste. Bizin fer foste fer halak. Foste fer halak. Halak, kone ki ve dir? Destriksion. Kisannla ki oule sa? Javed? Non. ويريد الله. Allah subhanahu wa ta'ala, li oule أن يحق الحق ويبطل الباطل ولو كره المجرمون. E pa bizin al donn petision, gete si pa dimoun dakor, pa dakor la. Pa pou bizin gete si pa popilasion, lamas pou dakor, pa pou dakor la. ولو كره المجرمون, mem si sa bann mujrim la pa pe anvi sa zot, mem zot pe deteste sa zot, malgre sa, Allah subhanahu wa ta'ala oule sa kiksoz la li. E eski ena kikenn ki kapav anpes seki Allah subhanahu wa ta'ala oule? Eski ena kikenn ki kapav presipit seki Allah subhanahu wa ta'ala oule? Eski ena interferans insan dan seki Allah subhanahu wa ta'ala oule? Manigans kouma to anvi, prepar kouma to anvi, gete ki to le fer. Me selman ena enn kiksoz ladan ki apel ويريد الله. Ena enn kiksoz ladan ki apel seki Allah subhanahu wa ta'ala oule. Abe nou, antan ki mu'min, ki nou bizin krwar la nou? Nou bizin krwar dan seki nou pe trouve alantour de nou la la, ouswa nou bizin krwar dan seki Allah subhanahu wa ta'ala finn dir? Eski nou bizin krwar dan bann mesaz ki nou pe gagne lor Facebook? Eski nou bizin krwar dan bann kiksoz ki nou pe gagne depi lor lagazet? Eski nou bizin krwar kan portparol de lapolis pe koze? Ki nou anvi krwar? Gete, deside enn fwa. Eski sa ki nou pou bizin krwar, amenn iman lor la la, depann lor la? Depann lor bann nouvel ki bann informater pe vini, pe dir pou ariv tel zafer, pou ena sa. Lor la nou bizin depann la? Ouswa nou bizin depann lor seki Allah subhanahu wa ta'ala finn dir? Kalkil enn kou. E li fasil nou pou fini kone kouma nou kalkile. Par rapor a daraja, degre de iman, nou pou reflesi de sa fason la mem. Kan inn vinn enn mu'min khalis, enn mu'min pir, pena shirk ladan, pou obligatwarman soumet a enn sel kiksoz, pou konpran ki fer seki zot anvi, zis seki Allah subhanahu wa ta'ala oule, se zis sa tousel ki pou arive. E Allah Rabbul Alamin pa koz de trwa langaz li. Allah subhanahu wa ta'ala so langaz enn sel. ويحق الحق ويبطل الباطل ولو كره المجرمون. Pa pou sanze sa, hein? Enn zame enn lot plas ou pou trouv li lekontrer de sa la, hein? Toultan li pou dan sa mem direksion. Allah subhanahu wa ta'ala oule, يحق الحق. Lot plas, Allah subhanahu wa ta'ala oule, هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق. Ki fer? ليظهره على الدين كله. Pou fer sa din la, sa hak la, prevalwar lor tou bann lezot din. Langaz la sanze? Non, langaz la parey. Li amenn ver ki direksion? li amenn ver enn sel direksion. Ki sa direksion la sa? Direksion de ki hak pou bizin prevalwar, hak pou bizin monte, hak pou bizin kapav siprim tou bann foste ki kapav existe. ويبطل الباطل، lot la, إن الباطل كان زهوقا. Batil ki linn fer pou arive sa, linn fer pou disparet sa. Batil, inn et fer, li la, ki fer li la? Li la pou li pase enn ti moman, apre li disparet, li ale. Ninport ki ler batil leve, li pou bizin disparet. Al gete kouma ou anvi tradwir sa, ou aster. Ou gete ki mo ou anvi servi. Elimine, eradike, extermine. Gete ki ou le. Kot sorti sa? Sa sorti depi ويبطل الباطل. Ou pa dakor? Vini nou montre ou li dan explikasion arab, kot pe montre tou sa bann definision la pou يبطل الباطل. Vini nou montre ou dan Koran kot Allah subhanahu wa ta'ala finn dir ki batil كان زهوقا. Li pou bizin disparet, li bizin fonn sa. Dan nou langaz, kan nou dir bizin fonn sa, ki vedir li pou la? Li pa pou la. Aster si batil la enn lide sa, lide la bizin disparet. Si batil la enn lobze sa, lobze la bizin disparet. Si batil la li pran form dimoun, dimoun la bizin disparet. Kisannla ki'nn dir? Allah subhanahu wa ta'ala. Ninport seki apel batil bizin disparet. Aster ou gete ou ki ou anvi pran li, ki zafer. Batil la ros sa, batil la foto sa, batil la dimoun vivan sa, batil la liv sa, batil la lide sa, sistem sa, sa ki ete. Si li batil ki li'nn et kondane par Allah subhanahu wa ta'ala, li finn et kondane a disparet. E langaz la fer gagn traka. Sa nou pa kapav fer nanye. Parski sa hak la, samem ki bann enn kasiet la sa. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, ويريد الله, Allah subhanahu wa ta'ala oule kwa? أن يحق الحق. Sa laverite la bizin zayir. Kouma dir enn zedo pe leve la. Li bizin monte lao. Li bizin ki tou dimoun anvi gete. Ki ete sa? Ki sa zafer inn sorti anba, inn mont lao dan ler la sa? Hak la bizin ena sa kapasite la. Me si ou dir li non, donn li, li trankil, dousma, dousma, li pa pou zayir koumsa. Ou pou donn li tigit, tigit, li pa pou ariv koumsa la. Li bizin finn enn kalite ki tou dimoun vire pe gete. Ki ete sa? E Allah subhanahu wa ta'ala pou fer dimoun mem koze lerla. Bann dimoun pou bizin dir, kontan ou pa kontan ou, dir li avek ninport ki lintansion ki zot ena, me ariv enn ler dimoun pou bizin trouve ki apel hak, ki apel laverite. Pou bizin kone, wi, sa bann la, zot pa parey kouma tou bann lezot mizilman. Parski bann lezot la pe kamoufle, bann lezot la pe anbet nou. Sa bann la pe koz vre vre sa ki Lislam inn dir. Bizin arive. Sa bann ki pe kamoufle sa din la, ki pe donn enn fos version de sa din la, hak pa pou kapav prevalwar avek sa sistem ki zot pe servi la. E letan inn montre nou ki zot fer. Sa fason travay dousma, dousma, tigit, tigit la. Konbien bann ane, konbien santenn bann ane li pe fer sa? Kot linn arive ziska ler? Me kan nou trouv ena defwa tigit letan, tigit dimoun prezant hak la enn kalite, lemond antie inn trouv li. Li pa le dir wi sa hak, me linn trouv li. Li pa le aksepte li, me linn trouv li. Parski pou fer aksepte ouswa pa fer aksepte, sa pa dan kontrol personn sa. Fodre Allah subhanahu wa ta'ala oule. E Allah Rabbul Alamin dir, ويريد الله أن يحق الحق بكلماته ويقطع دابر الكافرين. Allah subhanahu wa ta'ala oule ki li fer sa hak la paret kler, bikalimatihi, atraver Allah subhanahu wa ta'ala so bann kalimat. Allah subhanahu wa ta'ala oule ki sa hak la li paret, li prevalwar atraver so bann kalimat. Wa yaqta'a dabiral kafirin. E li, Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, e li aneanti bann kuffar. Yaqta'a dabiral kafirin, aneantir bann kuffar ziska dernie. Al rod dan ninport ki tradiksion ki ou anvi. Ale, al rode sapit 8, verse nimero 7. E ou swiv avek li verse nimero 8. Sa ki nou pe explike la, se sa de ayat la ansam la. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir ki li subhanahu wa ta'ala li oule atraver al-haq, atraver tahqiqul haq, bikalimatihi, bi amrihi, par lord Allah subhanahu wa ta'ala, par seki li subhanahu wa ta'ala finn deside, par seki li subhanahu wa ta'ala finn fer kone. Wa yaqta', yaqta' vinn di verb qata', koupe, taye bourzon, pa releve ankor zame. Wa yaqta'a dabiral kafirin. E ki li subhanahu wa ta'ala, li fer sa hak la triyonfe, e li aneanti bann mekreyan, bann kafir, ziska dernie. Pena personn ki reste. Enn parti de travay la inn fini fer, e enn parti de travay la ankor pe fer, enn parti de travay la pou kontign fer, ziska alafin, se kwa? Alafin, yaqta'a dabiral kafirin. Kan dir Allah oule, pa ve dir Allah ti oule sa zis dan lepok Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Abe, ou dir mwa, be get komie kafir ankor ena, ve dir sa ki Allah oule pa'nn resi arive, naouzubillah. Inn dir kan? Inn dir kan sa bizin fini arive? Me sa li pou kontign arive. Sa prosesis la, li pa pou arete. Kifer? Parski sa Allah subhanahu wa ta'ala oule. Selwi ki anvi aret sa, be dir li met limem anfas avek Allah subhanahu wa ta'ala, li esey aret li. Li pou trouve, mo'nn anprizonn de trwa dimoun, mo'nn eklat de trwa dimoun, mo'nn fini entel, mo'nn fini tel plas, mo kraz li par isi, li mont lot kote, mo kraz li lot kote, li mont laba. Kifer? Parski li pa pou fini sa. Li pou termine kan? Kan Allah subhanahu wa ta'ala so irada, seki Allah Rabbul Alamin oule, kan sa finn arive, inn resi, vwala, sa ki ti oule la, get linn arive net, linn fini aster. La li fini. Kan Allah subhanahu wa ta'ala fini fer sa ki li finn fer kone la, wa yaqta'a dabiral kafirin. Liyuhiqqal haqqa wa yubtilal batila walaw karihal mujrimun. E kan sa pou arive, bann sign ki pou ena ladan, se kwa? Se bann sign, vwala, get hak sa ki'nn dir la, samem ki pe arive la. Sa bann hak ki finn dir, ki zot kasiet tou sa tan la, samem ki pe arive la. E batil pe paret kom foste, batil pe et anleve, pe et eradike, pe et extermine. Walaw karihal mujrimun. Ki mem ki bann mujrim napa kontan, mem ki bann mujrim napa pe dakor. Mem bann la pe fer latet lipie pou al alankont de sa, zot napa pou kapav sanz sa. Parski Allah subhanahu wa ta'ala finn oule sa. Atraver kwa? Atraver seki li subhanahu wa ta'ala finn deside. Ki zot ti pe anvi zot. Anna ghayra dhati shawkati takunu lakum. Zot ti pe rod enn lot zafer. Zot plan ti enn lot kalite. Meyer plan se plan de ki? Meyer plan se plan d'Allah subhanahu wa ta'ala. E dapre Allah subhanahu wa ta'ala, so plan se kwa? Se pa enn ti viktwar pou de trwa minit, de trwa segonn, pou enn ti moman, non. Se enn viktwar ki pou kontigne. Se enn prosesis ki pou kontigne. E tou letan li pou kontigne, pou bizin ena sa lalit, pou fer hak paret kom hak, e pou fer batil vinn batil e disparet. Pou fer bann selwi ki pe refiz Allah subhanahu wa ta'ala, ki pe fer kouf avek Allah subhanahu wa ta'ala, pou fer zot ploy bagaz ale. Swa zot sanze, zot sanz kan, ouswa zot disparet, zot aneanti, zot fini. Par kisannla? Parski Allah subhanahu wa ta'ala deside. Parski Allah subhanahu wa ta'ala swazir. وما يعلم جنود ربك إلا هو. Personn napa konn to Rab so bann junud, so bann solda, exsepte li tousel, subhanahu wa ta'ala. Twa, to kapav vey sannla, twa, to kapav vey sannla, to kapav vey saki to anvi. Kisannla ki pou fer travay la, to pa kone. Kifer? وما يعلم جنود ربك إلا هو. Personn pa kone sa. Allah subhanahu wa ta'ala so bann solda, personn pa kone kisannla sa. Si to kapav veye, koumans vey labriz, koumans vey lapli. To kapav veye, zour to dir soley, ena lapli, zour to dir lapli, ena soley, ki to pou veye? Zour to dir pou ena gro lapli, ena gro soley. Me sa, enn parmi Allah so bann junud sa. Pa pou kone twa kan li pe vini. Kan li pe vinn dan form de ni'ma, de rahma, kan li pe vinn dan form de azab, kan li pe vinn kom enn sitwayen, enn sitizenn normal, kan li pe vinn kom enn solda. Kone twa. Samem sa kiksoz sa. Sa labriz la, li kapav vinn avek twa kom enn anonsiater de bonn nouvel. Li kapav vinn avek twa kom enn solda parmi bann solda d'Allah subhanahu wa ta'ala. Sa lapli la, li kapav vinn kom enn benediksion, kom enn bienfe pou twa. Li kapav vinn avek twa kom enn solda d'Allah subhanahu wa ta'ala. Kouma to pou kone twa? To pou kapav lir dan niaz lao, ki zour li pe vinn rahma e ki zour li pe vinn azab. To'nn fel. Kan Allah subhanahu wa ta'ala dir twa, وما يعلم جنود ربك إلا هو. To pa pou kone. To kapav met ankor 4000 fwa 10. Met 40 000 kamera. To'nn fini met 4000. Nou pe dir twa, met fwa 10, met 40 000. To pou kapav vey Allah subhanahu wa ta'ala so bann junud? Ler ki nou, nou dormi trankil lor lili, Allah subhanahu wa ta'ala so bann junud pe fer seki li Rabbul Alamin deside. Ki to pou fer twa? Eski to ena sa kapasite la, twa? E sa, mem to'nn fini tou dimoun ki to trouv divan twa. Twa, vini. Twa, to'nn fini tou. وما يعلم جنود ربك إلا هو. To pa pou kone. To pa pou kone kot Allah subhanahu wa ta'ala so bann solda sorti, twa. Mem si to panse to'nn fini gagn dimoun la, to pa pou kone. E nou, nou krwar dan promes d'Allah subhanahu wa ta'ala. E nou, nou krwar osi dan se ayat nimero 9 ki pe vinn apre. Touzour nou kontan koumans ek enn ti bout. E inshallah, lerla, laprosenn fwa, nou kontign lor sa morso la. Dan ler de tou sa bann preparasion la, de tou sa bann koze la, de tou sa bann statement ki Allah Rabbul Alamin finn mete la, de tou sa bann gran ide a gran esel. Pa enn ti koze la, hein? Kan Allah subhanahu wa ta'ala pe koz, يحق الحق ويبطل الباطل. Pa pe koz sa zis pou sa evennman Badr la, la. Pe koz sa pou tou sa ki pe vini devan ankor la. Bel zafer sa. Li atase avek ki zafer? إذ تستغيثون ربكم. E rapel kan to ti vinn demann led avek to Rab. Tousala, li bizin atase avek kwa? Pa panse, e, tann sa bann koze ki pe koze la, ki'nn arive la? Bel zafer inn dir la? Non. Si pena sa bout la ladan la, dan vid perdi la. Si panse, mwa, nou, entel, fini la. Ki bizin rapel? Bizin rapel, al sers ed avek Allah subhanahu wa ta'ala. Rapel sa morso la bien. Al sers ed avek Allah subhanahu wa ta'ala. Sers ed avek Allah Rabbul Alamin atraver ad-dua. Sers ed avek Allah subhanahu wa ta'ala atraver debout sinserman devan li subhanahu wa ta'ala, sers ed avek Allah Rabbul Alamin, deboute dan qiyam, rod ed avek Allah subhanahu wa ta'ala, sers ed avek Allah Rabbul Alamin dan dua dan bann salat, dan qunut dan bann salat, sers ed avek Allah subhanahu wa ta'ala. E san okenn dout, kan nou tourn ver li subhanahu wa ta'ala, Allah Rabbul Alamin, li pou reponn nou. E inshallah, ayat nimero 9 pou merkredi prosin, inshallah, kot Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pe sers sa led la avek Allah subhanahu wa ta'ala. Dan ki fason, ki bann mo ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn servi kan ti pe dimann sa bann ed la, e ki promes ki Allah subhanahu wa ta'ala finn fer a selwi ki finn demann ali ed dan enn ler ki ti bizin led. Nou demann dua avek Allah subhanahu wa ta'ala, ki Allah Rabbul Alamin touzour donn nou sa lokazion pou nou kontign aprann konsernan sa hak la, ki nou vinn parmi bann ahlul hak, nou vinn parmi bann dimoun ki pe siport sa hak la, ki parmi sa hak la, e ki Allah subhanahu wa ta'ala pa les nou vinn parmi bann dimoun de batil, parski bann ki dan batil pou bizin disparet. Ki Allah subhanahu wa ta'ala protez nou, ki Allah subhanahu wa ta'ala touzour a nou kote, prezerv nou kont tou bann atak de batil ki kapav vini, ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou vinn parmi bann ki pou fer sikse dan dunya ek dan axira. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.